Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад. «Аригус» телеканалай гарай долгиндо «Мүнгэн сэргэ» гаража байна. Бии болоһон сагһаа хойшо түрэл арадайнгаа түүхын энэ тэрэ асуудалнуудта анхаралаа хандуулжа, суглуулһан сурбалжалһанаа таанадта дуулгажа байдаг гээшэ аабзабди даа. Энэ удаа буряад арадай бүридэлдэ гол шухала һуури эзэлдэг хори угсаатан тухай хөөрэхэ хүсэлэнтэйбди. Хэдэн жэлэй урда тээ манай бэлдэжэ харуулһан удаадахи хөөрөөн дахяад танай һонорто. Түүхын эрдэмэй доктор Баяр Дашибаловай һанамжаар, мүнөөнэй монголшуудай элинсэг хулинсагууд хори гэжэ угсаатан байһан ха. Эгээл тэдээнһээ манай буряадууд, мүн тиихэдэ яхадууд, солонгосуудшье таһарһан байгаа. Хитадууд тэдээниие дүнхүү гэжэ нэрлэдэг гээд эрдэмтэн хөөрэнэ. Хитадай номнууд соо дүнхүү гэжэ хүн байгаа. Дүнхүү. Тиигээд олон эрдэмтэн, Васильев, хитад түүхэ үзэдэг хүн, Рерих, түбэд монгол юу үзэдэг хүн, тиигээд Румянцев, монгол урданай түүхэ үзэдэг хүн. Тэдэшни бэшээ юм. Хүү гээшэшни урданай хори гэжэ нэрэтэй байгаа ёһотой гэжэ. Хитадууд р үзэг үгы, тиихэдээ хоришни хүү болоо гэжэ. Тиихэдээ дүнхүү гээшэшни урданай гээшэ восточный из китайского, ну, зүүн хүү, варвары, восточный хоридууд гэжэ, зүүн хори гэжэ. Теэд хори гү, али хитадаар болоо һаа дүнхүү зоной ажаһуужа байһан газарынь, эрхилжэ байһан ажахыньшье ондоо һэн ха. Урданаймнай монголшууд, хори гэжэ нэрэтэй монголшууднай энэ Номгон далайн эрьедэ, энэ Ляодун, Ляохэ, энээнээр байдаг байгаа. Тиигээд эндэһээмнай хитадууд, эндэһээмнай Корей, Солонгос байдаг байгаа. Тиихэдээ энэ дүнхүү гээшэшни энэ Корей руу ороод, энэ нэгэ сугтаа нибэһэн болонобди. Тиигээд хитаднай дарахадаа, өөдөөшье эндэ олон болоходоо, энэмнай хуу тараа. Дээшээ Амур руу гараа, Амураар Байгал эрье ерээ. Тиигээд энэ Якути руу ошоо. Энээр ошохо, эндэшье хори байна, урданай хори тэдэшни. Тиигээд эндэмнай хори монгол гэжэ байна, тэрэ Аба Хорчина гэжэ Баргужин юундэ урданай домогто байна. Тэдэмнай хуу газар яаха газарта байдаг хүнүүд байна. Тиихэдээ эндэһээ япон эрдэмтэд иигэжэ бэшээ юм. Эндэ байһан алтайские народы, тэрэ хори гээшэмнай, дүнхүү гээшэмнай. Энэмнай Корейһоо гараад, наашаа Япон руу ерээ. Тиигээд энэ монголнууд наашаа тала гарахадаа, Монголой тала. Тиихэдээ монголнай тэндэ байгаа, эндэмнай Иран, Тюрки байгаа. Тэдэ нүүдэлшэ хүн байгаа. Тэдээнһээ мори юумэ нүүдэлшэ өөдөө болоод, эдэмнай саашаа энэ Корей, Япон руу гараа. Тиигээд эндэмнай һүүлдэнь монголнай хуу энэ Монголой тала яагаад, өөдөө хуу нүүдэлшэ болоод, юртэ, хони юумэ тэрэ Иран, Тюрки хабаһан, а энээр захаар байһан монголнууднай, ой соо байһан монголнууднай. Тэрэмнай үни болотор тэрэ гахай нохойгоо барижа яажа, тэрэмнай хуу һүүлдэнь буряад хэлэн соо, буряад домог соо, буряад үүдэһэн байна даа. Номгон далай шадар ажаһуужа байхадаа хори угсаатан газар хахалжа, таряа ургуулдаг байгаа гээд археолог Баяр Дашибалов һанамжалхадаа, өөрынгөө, мүн бусадшье эрдэмтэдэй малтажа гаргаһан баримтанууд дээрэ үндэһэлнэ. Удаань Байгал шадар ерээд, хүннү гэгдэдэг болоод байхадаашье хори монголшууднай урданайнгаа ажахы эрхилжэл байгаа. Хүннүнүүднай нүүдэлшэн бэшэ, энэ Ивалгын хүннүнүүднай. Тэдэмнай гахай бариха, нохой бариха, газар хахалха, таряа тариха. Тэдэмнай тиимэ юутай байна. Тиигээд зэбсэг хуу юумэнүүдынь хуу газар хахалха анзаһан байна, юун байна, хадуур байна, олдоно. Иимэ зүйлнүүдые олоод байхадаа Баяр Бальжинимаевич арадай аман зохёол соо энээн тухай заатагүй бэшэгдэһэн байха ёһотой гэжэ бодоод, бэдэрэлгэеэ үргэлжэлүүлээ. Мадасун гэжэ эрдэмтэн «Буряад арадай оньһон хошоо үгэнүүд» гэжэ ном гаргаа юм. Энэ ном соонь гахай тухай бузар олон һонин юумэн байна. Тэрэ гахай тэнгэри харадаггүй. Гахай мяхан амтатай, газар гэр дулаахан. Гахай тухай тиимэ олон юумэ энэ олооб тэрэ элдэбын ондоо номнуудһаа. Нохойн үгыдэ гахай хусаха. Ган гэхэ гахай үгы, газар гэшхэхэ малгүй. Тиихэдээ анханай монголшууд анзаһа барижа, газараа хахалаад, ургуулһан таряагаараа гахай тэжээжэ байтараа, удаань Монголой талада түбхинэн гэхэдээл табан хушуу мал хаража захалһан байба ха юм. Ородуудтай харилсажа эхилхэ үедөө нүүдэл һуудалтай боложо үрдеэд байһан ушарынь лэ урданай монголшууд тухай буруу үзэл дэлгэрүүлһэн байшоо гэжэ Баяр Дашибалов тоолоно. Энэ хөөрөөгөө үргэлжэлүүлэн, хори гэһэн үгын удха, гарбал болоод хэлэ шэнжэлгэдэ, түүхэдэ хабаатай бусадшье һонирхолтой зүйлнүүдые дуулгахамнай, анхарагты. Зайдан төөриһэн үе саг. Утаан боложо хиидэһэн, уняар боложо анхилһан агуу сагай ото гарад хосорон ябаа. Гансал нэрэниинь сууряан шэнгеэр, тэнгэри газар хоёрой хоорондо талын хамхуул шэнгеэр мухарина. Гансаардаһан булжамуур мэтээр уйлана. Хэзээ хэзээнэй үеһөө дэлхэйн замаар хори гэһэн арад дабшана. Мүнөө тэдэ урданай нүүдэлшэдэй хүүгэд, бидэ хори буряадууд байнабди. Хаанаһаа гараһан нэрэ гээшэб? Түүхэшэд хэды нэрээр шудалаашье һаа, хэлэнэй талаһаа заал һаа абажа үзэхэ ёһотой. Хори гэжэ үгэ али үеһөө, ямар хэлэбэреэр дурдагдааб, яажа урилжа хүгжэжэ ерэһэн бэ, тон нягта байха хэрэгтэй. Би өөрөө хэлэ шэнжэлэй талаһаа юумэ хэлэжэ байна гээшэ аабзаб даа. Жаргал Баяндалаевич Бадагаров дээдэ һургуулида буряад-монгол хэлэнэй нюуса оюутадта таан харуулжа, хамаг монгол угсаатанай түүхэтэй холбоон заадаг. Өөрөө хори буряад гарбалтай, ехэ һонирхолтойгоор энэ асуудалда хандадаг. Хор, хори гэжэ хэлэдэг гээшэ. Тиигээд үшөө урданай хятадай түүхэ, ойлго бэшэгүүдтэ хуу гээд хэлэхэ. Хуу, дунхуу, зунхуу гэжэ үгэнүүдээр Хитад гүрэниие хойто талаһаань тойрожо һууһан нүүдэлшэ арадуудые нэрлэдэг байгаа. Тиигээд хитад номдо хуу гээшэд сохом монгол гарбалтан гэжэ хэлэгдэнэ. Түбэд хэлэндэ монгол гэхэдээ хор гэжэ хэлэдэг. Бүри тодоруулан хэлэбэл, һор гэжэ хэлэхэ. Жаргал Баяндалаевичай үгөөр, монгол хэлэнүүдтэ нэгэ һонин хэлэнэй үзэгдэл байна. Хэлэнһээ хэлэндэ нэгэ эгшэг абяан дахалдадаг. Жэшээнь, буряадаар бидэ гэр гэнэбди, хальмагаар гэрээ гээд болохо. Буряадаар һала гэнэбди, халха хэлэн дээрэ тэрэ үгэмнай сал гэжэ болохо. Энэ талаһаа хараад үзэхэдэ, хори гэһэн нэрэ баһал энэ үзүүлбэридэ оролсоно. Энээхэн хор, түбэдэй хор, хятадай хуу, буряадаймнай хори гээшэ баһа нэгэ нэрэ, нэгэ үгэ юм гээшэ гү гэжэ баһа һайса шудалжа үзэмөөр асуудал байна. Сохом холбоотой хэбэртэй үгэ нэрэнүүд болоно. Хори гээшэмнай урданай монгол гэһэн удхатай гэжэ магадгүй. Хори зон хаанаһаа гарбалтай, ямар уһанһаа ундаа харяажа, ямар голоор нүүдэлжэ, ямар хангай уулаар агнажа ябаһан арад болоно гээшэб? Түүхэ ном уншахада, Алтай хангай, Байгал далайн баруун захаһаа гараһан, хамниган зоноор холиһон элдэб янза гаража ерэдэг. Уншан бодон байхада, Корей гэһэн гүрэн баһал хор гэһэн үгэһөө нэрэ абаһан болоно. Үнэхөөрөө юм гү? Солонгосой эртэнэй гуулин улас гэхэ буряадаар. Тэрэ гуулин уласай урданай нэрэнь Когурё, Корё гэжэ байһан гээшэ. Тиигээд тэрээхэн Корё гээшэнь бүри урданай хэлэбэрынь Когурё гээд, тэрэ хоорондоо огуу гэһэн тиимэ эгшэг, гийгүүлэгшэ эгшэг гэһэн нийлбэритэй байһан тула тэрэ манай хори гээшэтэй холбоотой гээшэ гү, холбоходо ехэ хүндэ байна лэ даа гэжэ һананаб. Хуу гэһэн үндэһэ харабал, гансашье дунхуу гаража ерэнэгүй, үшөө хуннуу гэжэ агуу уласай нэрэ тодорхогдоно. Нимгэн зүрхэтэй, өөхэн нюдэтэй хүн магадгүй Ивалгын хажуудахи гү, бүхы Буряадай урда талаар сасарһан урданай хуннуу арадай байһан газарта дуулаха юумэ дуулахадаашье болохо, хараха юумэ харахадаашье болохо. Тиигээд Байгалай хойто таладань нүгжэһэн Куракан гэһэн улас арадай нэрэдэ баһал хур, хор гэһэн үндэһэн дуулдана. Урданай араб түүхэшэ Рашид ад-Дин энэ арад нэрлэхэдээ Кури, Фури гээд нэрлэдэг. Нээрээ араб бэшэгээр бэшэхэдээ тэрэ о, у хоёрые илгахын аргагүй. Тиигээд у-гээр лэ хуу бэшэнэ гээшэ. Тиигэбэшье түүхэшэд, хэлэнэй эрдэмтэд бэшэхэдэнь, хуу нэгэ тээшэнь хорболхо хэрэггүй. Зүлхы мүрэнэй голоор агуу уужам хүйтэн газар эзэлжэ, заха яһад һууна. Уранхай сахалаар гэжэ өөрыгөө нэрлэхэ. Тиигээд түүхын онтохонуудыень харахада, баһал хоролор, үлүү хоро гэхэ мэтэ ерэһэн арадай зоной хүтэлбэрилэгшэдэйнь нэрэнүүд дуулдана. 18-дугаар үедэ хилэ отолхо сагта урда Чинь улас түлэһэн барга зон мүнөөнэй хори буряадта хэн юм болоноб? Буряадай шудалхаанһаа баргагүйгөөр шудалжа болохогүй, баргын шудалхаанһаа буряадгүйгөөр шудалжа болохогүй. Урдандаа юундэ хори түмэд гэжэ нэрэтэй байгааб? Монголой түмэд гэһэн ястан мүнөө ямар хамаатайб? Наян Наваа гэхэдээ ямар шадал минии арадта байгаа гээшэб гэжэ бодоноб. Бальжан хатанай энжэ боложо хари газар ябаһан минии арад хэды шадалаа алдаа гээшэб гэжэ бодоноб. Асуудал олон даа. Харин мүнөө сагта хухараа нугараагүй, шадалаа алдаагүй, нэрээ унагаагаагүй 11 хориин эсэгын хүүгэд ябанабди. Харюусахал гүбди? Асуудал байбал, харюусахабди. Удаадахи дамжуулгануудта эхирид, булгад, сонгоол, сартуул гэхэһээ эхилээд буряад бусадшье угсаатанууд тухай хөөрэхэбди гэжэ найдуулая. Харин мүнөө хори буряадуудай ууган нютаг Яруунада түрэһэн, үдэһэн агуу зохёолшон Шираб Нимбуев тухай, тэрээнэй бэшэһэн «Тархайн хүбүүн Зархай» гэжэ онтохон тухайнь хөөрөө бэлдэбэбди. Манай сурбалжалагша Сарюна Эрдынеевада үгэ үгтэнэ. Батан туулай! Батан туулай! Барбаадай Батан Туулай, Тоохон Тобшо, Толи Байса бишыхан шэгшүүдэй гэгшэд табуулаа мэдээжэ үльгэрые үхибүүдтэ түүрээнэ. Тиихэдэнь эдир харагшадшье хөөрэжэ байгаа үйлэ хэрэгүүдтэ хабаадажа байһандал бэеэ мэдэрнэ. Хүүхэлдэйн «Үльгэр» театрай артистнууд Арсалан Бидагаров, Зоригто Дагбаев, Даша Рабданов, Билигма Улзытуева, Эржена Лхасаранова гэгшэд табан хурган боложо, Шэрэб Нимбуевай уран зохёолтой үхибүүдые танилсуулба. Харюудань хөөрхэн багашуул багахан миниатюрнуудые артистнуудһаа дутуугүй һайнаар гүйсэдхэбэ. Зархайн хүбүүн Зархай гээшэ. Зарбагархан абандам, зандагархан тархидам эгээл дааруу, энээхэн дээрэ эжы. Уһа хангыда утхажа байхадам, тушаан болгожо, тоһоормни олоороо заагаад ороһон байшоо. Амандаа золтойдоо, азатайдаа баярлаа. Садатараа адиши, санхатан алдаад, аманайнгаа тоһо. Баруун түрэлдөө арбан хургаяа, зүүн түрэлдөө аршажа сэбэрлээ, амаржа хэбтэтэрээ, эбһээлэ, эбһээлэ, эдиһэндээ эдилдэжэ, уруугаа хараад унташаһан байба. Үхибүүдтэ зорюулжа бэшэхэ бэлиг уран зохёолшо бүхэндэ байдаггүй, Шэрэб Нимбуевта байһан. Уран мүрнүүдынь охорхон, сээжэлдэхэдэшье бэлэн, үгэ бүхэниинь удхатай, сюжедынь һонирхолтой. Тиимэ «Тархайн хүбүүн Зархай» үльгэрынь. Энэ зохёолой шэнэ хэблэл эдиршүүлэй дура заатагүй татаха ёһотой. Компьютерэй аргаар шэмэглэгдээтэй, ород хэлэн дээрэ шэнээр оршуулагдаатай. Эдэ бүгэдые Шэрэб Нимбуевай басаган Любовь Шараповна эрхилэн хүүлээ. Тиихэдэнь республикын Соёлой министерствын мэдээсэлэй методическа түб шэнэ ном барлуулха хэрэгтэ хам оролсоһон байна. Залуу эрдэмтэн Николай Цыремпилов буряадһаа ород хэлэн дээрэ оршуулаа. Эгэшэ дүү Ольга, Ира Ертыхановууд уран зурагуудаар энэ номые шэмэглээ. Эсэгынгээ зохёолнуудые мүнхэрүүлхэ талаар горитой ехэ ажал ябуулдаг Любовь Шараповнагай эмхидхэл доро шэнэ номтой танилсалга үргэн олониитын хабаадалгатайгаар үнгэрөө. Поэдэй намтарые, уран зохёолнуудыень дурсан һанахаяа, дурдан хэлэхэеэ Яруунһаа ерэгшэдшье байгаа. Аха нүхэрөө дахаад, гуурһаяа мүлихэеэ хүсэдэг һэм би гээд, мүнөө мэдээжэ поэт Болот Жанчиповшье дурсалгын үгэнүүдые хэлэнэ. Зүүн Үльдэргын 7 жэлэй һургуулида орожо байхадаа, Шэрэб Нимбуевай шүлэгүүдые уншажа, өөрөө бэшэжэ һураһан гээшэб. Энэ хуушанай үе юм ааб даа. Тэрэмнай 52, 3, 4 он. Һүүлдэнь тээ үнэн сониндо өөрөө ерээд хүдэлжэ байгаа. Энэшни нэгэ 60-аад онуудаар бэшэһэн лэ даа, номшо боложо гараһан, үхибүүдтэ зорюулагдаһан. Тиигээд мүнөө энэ номуудай выставка гээшэ ааб даа, олон ном гаргаһан Шэрэб Нимбуевнай. Хүршэ нютагнай Маарагтын хүн байгаа энэшни. Тиигээд нютагаар ябаһан, мүнөө 100 жэлэй ойдо энэ гоё ном гараад байхадань ехэ баяртайбди. Олон үеын хадаа болбол залуушуул, үхибүүд Шэрэб Нимбуевай бэшэһэн ходорхой хурдан шүлэгүүд дээрэ сээжэлдэжэ, уншажа өөдөө болоһон гээшэбди. Үлдэһэн хэлэеэ баяжуулха, үшөө саашань бодол түрүүлхэ иимэ юумэндэ ехэ нүлөөтэй һайн байгаа лэ даа Шэрэб Нимбуевай зохёолнууд. Номтой танилсахаяа ерэгшэдэй анхаралда Шэрэб Нимбуевай номуудай үзэсхэлэн табигдаатай байгаа. Харахада, үшөөшье олон зохёолнуудынь шэнээр барлуулхаар болоо. Заатагүй тиигдэхэ гээд найдая. Шэрэб Нимбуев болоод Бэлиг Түгэлдэр олон зохёолшодой ашаар буряад хэлэмнай хүгжөө, хүгжэһөөршье. Эдэл зоной һайгаар түрэл буряад хэлэндэмнай ондоошье яһатан анхаралаа хандуулна, үзэнэ, сээжэлдэнэ. Ой, яагаа гоё юм эндэ һуухада. Тиимэ. Ой, айлшадаа ошоод угтаял. Танай корреспондентнүүд Сэсэг, Дарина хоёр ехэ һонин айлшаниие угтажа абаабди. Аяар Финлянди оронһоо ерэһэн Анита Липома. Урдахи выпускта хараа гүбта даа, Анита «Буряад хэлэн баян даа» гэһэн фестиваль-мүрысөөндэ гурбадахи һуури эзэлээ. Мүнөө бидэ тодорхойлон холын айлшантаяа танилсая. Дуушан сэдьхэл хаанашье дуулажа ябаха, сэбэр сэдьхэл хари яһатанай эгээл һайнииень хаража абаха. Анита, та буряад дуу мэдэхэ гүт? Би нэгэ хэды буряад дуунуудые мэдэнэб, харин үгэнүүдые мартааб. Үе сагшье үнгэрөөл даа, уһаншье, үһэншье сайжа ябагдаал даа, би шамтаяа золгохоо ерэб, түрүүшын дуран, түрүүшын дуран. Анита Буряадта ерэхынгээ урда Хельсинки хотодо англиин ба ород хэлэнэй оршуулагшаар ажалладаг байгаа. Хүдэлмэриингөө талаар дэлхэй нилээн дабшалһан ааб даа. Тиигээд Уралай зүүлжэ юун газар юм гэжэ оройдоошье тухайладаггүй байгаа. Тиигээд нэгэтэ шэхэндэнь Монголдо адли арад Байгал шадар һуудаг гэжэ дуулаад, һанаагаарнь, ухаан бодолоороо наашаа таталдаа. Буряад ороной байгаали, хуурай үргэн тала дайда, үндэр гэгшын Саяан уула Анитые гайхуулхын ехээр гайхуулаа. Эндэ ехэ гоё байгаали бии. Финляндида үндэр хада ууланууд байхагүй. Тэндэ, ну, намтар ууланууд. Харин эндэ, ну, Саяан хада уула ехэ гоё, саһантай, вот, оройнууд, ой, гоё байна. Тиигээд үшөө ехэ һонин, ши харгыгаар ябанаш. Тиигээд ехэ холо харагданаш. Ой, хуу юумэ харана. Ой, ехэ һайн байна. Манайда ой, ой, ехэ үдхэн ой. Буряад уужам талада, үндэр уулада доро дохин хүндэлжэ ерэһэн Анита бүри саашаа арадай сэдьхэл хараа. Намда буряад хүнүүдтэ, Буряад орондо ехэнхидээ тэрэнэй номгон байдал хайшаагдана. Манай Финляндида баһа ехэ номгон байдал бии. Тиигээд эндэ вот хүнүүд тиимэ амгалан, һайн һанаатай, даруу зантай, иимэ һайн хүнүүд бии. 2003 ондо Анита Түнхэнэй Владимир гэжэ буряад хүбүүндэ хадамда гараа. Тиигээд бүри оролдожо, буряад хэлэ үзэдэг болоо. Буряад хэлэн, финн хэлэн хоёр юугээрээ адли бэ? Финн, буряад хэлэн хоёр түлөөнэй нэрээр адли байна. Тиигээд финн хэлэн дээрэ минии, ой, минун гээд. Синун, шинии адли байна. Тиигээд үшөө тэндэ ондоо юумэ адли байдаг. Минии һанахада, ехэ, ехэ адли байдаг. Харин үшөө нэгэ хэды үгэнүүдые би олооб. Жэшээнь, финн хэлэн дээрэ гал гэжэ үгэ түли. Түли. Буряад хэлэн дээрэ түлеэн, түлихэ гэжэ үгэнүүд бии. Тиигээд адли. Ехэл жэгтэй, гайхамаар байна даа. Хаана байһан Финлянди гээшэб. Теэд газар дүүрэ ябаһан Анита дэлхэй дээрэ зон бүгэдөө аха дүүнэр урданай нэгэ удхатай гэнэ. Тон финн үгэр омогтон, түүхээрээ Уралһаа ябадал гарбалтай. Тиигээд бодоод үзэхэдэ, нээрээшье, хэзээнэй саана сагта манай элинсэг хулинсагууд нэгэшье байгаагүй һаа, сохом уулзаһан байгаа хаш. Али буряад, монгол, финн хэлэнүүд бүри эртын сагай дэлхэй хамаг хэлэнүүдэй үндэһэн хэлэнэй эхиндэнь байһан юм гү, бү мэдэе. Харин шууяан, нарьяан Европоһоо ерэһэн Анита манай Буряадта сэдьхэлээрээ амарнаб гэнэ. Сүлөөтэй байнаш, тала дайдаар ябанаш, ямар дуу дууланаш, тиигээд иимэ гоё байна. Анита, та нэгэ үреэл хэлэжэ үгыт даа. Бүхы Буряад ороной ажаһуугшадта баян байхые, амар амгалан ажабайдалые, элүүр энхэтэй, ута наһатай байхые гэжэ би хүсэнэб. Болтогой. Зэ, баяртай, басагад. Хүндэтэ манай харагшад, дамжуулгамнай энээгээр дүүрэбэ. Ерэхэ долоон хоногто энэл үдэр, энэл сагта уулзахабди. Баяртай.